Юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче тӗнчипех Вӗрентекенсен кунне уявлаҫҫӗ. Сумлӑ ҫак профессие суйласа илнӗ йыша паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӗрентекен. Ӑшӑ та ырӑ ҫак сӑмаха илтме Чӑваш Енре 20 пин ытла ҫын тивӗҫлӗ. Вӗсенчен пин ытларахӑшӗ республикӑри, Раҫҫейри конкурссенче тӑтӑшах мала тухаҫҫӗ. Вӗсен ҫуначӗ айӗнче ҫитӗнекен шкул ачисем кулленех ҫитӗнӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ун пирки патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытакансем Чӑваш Ен Раҫҫейри регионсенчен чи пысӑк баллсем пухни те ҫирӗплетет. Ҫавӑн пекех олимпиадӑсенче те чӑваш ачисем яланах мала тухаҫҫӗ. Паллах, ку аслисем вӗсене пӗлӳ тӗнчипе туслаштарнипе ҫыхӑннӑ. Акӑ Элӗк районӗнчи Иван Яковлев ячӗллӗ шкул ҫӗршыв шайӗнчи чи лайӑх 200 вӗренӳ учрежденийӗ шутне кӗнӗ. Ун пеккисем пирӗн республикӑра пурӗ саккӑр. Паянхи уяв кунӗнче эпӗ Чӑваш Республикинчи пӗтӗм учительсене саламласшӑн. Вӗсем ҫӑмӑл мар профессине суйласа илнӗ, анчах та ҫакӑ професси питӗ пархатарлӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Енчен те ашшӗ-амӑшӗсем ачасене пурнӑҫ парнелеҫҫӗ пулсан, учительсем ачасене ырӑ пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Хулари чи лайӑх 500 шкул йышне Раҫҫей рейтингне Чӑваш Енрен ултӑ пӗлӳ ҫурчӗ кӗнӗ. Вӗсемпе пуринпе те паян республикӑри культурӑпа халӑх пултарулӑхӗн керменӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов тӗл пулчӗҫ. Эпӗ ҫак уяв питӗ лайӑх уяв тесе шутлатӑп. Вӑл питӗ пысӑк уяв. Мӗншӗн тесессӗн педагог профессийӗ вӑл питӗ лайӑх професси, питӗ кирлӗ професси. Вӑл профессисӗр тӗнчере никам та хӑйӗн ури ҫине тӑрса хӑйӗн ҫулӗ ҫине тухма пултараймасть. Эпир ачасене мӗн пӗчӗкрен вӗрентсе пырса хӑйсен ӑс-хакӑлне тупса пыма пулӑшатпӑр. Тата вӗсене хӑйсен пуласлӑхне, малашлӑхне, пирӗн ҫӗршывӑн вӑй-халне йӑтма пултарма пулӑшатпӑр тесе шутлатӑп. Республикӑри вӗрентекенсене саламлакансем йышлӑ пулчӗҫ, артистсем те, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те. Эпӗ сире чунтан, чӗререн професси уявӗ ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден-медалӗпе Шупашкарти электромеханика колледжӗн директорне Алексей Судленкова чысларӗҫ. Педагогика тата воспитани енӗпе тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ ята Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкулти Галина Алексеева, Красноармейски районӗнчи Иван Матвеев, Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейри Ирина Васильева тивӗҫрӗҫ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов Раҫҫейри пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн хисеплӗ ӗҫченӗн ятне илме тивӗҫрӗ. Никам та шутламан ҫӗртен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пултаруллӑ директорсене кӗтмен парне кӳчӗ. Хӑйӗнчен Чӑваш Ен символикипе илемлетнӗ сехетсем пачӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.